السلام سلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي يفقه في الدين والصلاه والسلام على سيدنا محمد الهادي الامين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقد من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تؤسر ربي تتمم بالخير سبحانك لا علم لنا ila ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba' Yang saya hormati pengurus masjid Jami' mana? Ruhul Ruhul Islam serta seluruh jajarannya, ketua Muad bin Meriah dan seluruh jajarannya serta para guru-guru yang ikut berhadir membersamai kita pada sore yang berbahagia ini. mudah Mohon maaf juga tidak kami sebut nama satu persatu. Semogaan selalu dalam rahmat dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tak lupa pula kepada seluruh adik-adik santri dan para hadirin dan hadirat, baik yang laki-laki maupun yang perempuan, Insya Allah senantiasa istikamah dalam kebaikan selalu, selalu dalam rahmat dan hidayah. Pada hari ini kita mengawali pengajian uh, Mu'ad pengajian mu'an artinya pengajian yang diselenggarakan oleh orang mu'an di mu'an hanya sebagai kepanitiaan saja pengajiannya sebagaimana pengajian biasa-biasa <tuh> mu'an maksud daripada mu'an mungkin masih agak sedikit langka apa sih mu'an sebenarnya Nah, mu'an bin Jabal <tuh> mu'an adalah muhib bin al-aziziyah kenapa kami membuat satu wadah yang dinamakan mu'an ini ada ceritanya dulu Ceritanya Karena dulu ketika kami sering ke daerah Banyak para santri-santri kami yang Tidak sempat menamatkan pendidikan di Samalanga atau di Mudi Mereka yang belajar 4 tahun, 3 tahun, 2 tahun Malah kadang-kadang sampai 6 tahun Cuma tidak sempat mengajar Mereka kadang-kadang merasa uh, asing Ketika pulang ke kampung merasa asing terutama dengan kami para guru-guru mereka waktu di pondok ha, kalau istilah bahasa Aceh kelut ha. uh, yang berarti hantujik merempak sungkan dengan berbagai macam alasan ada alasan kerana malu ha, kita enggak sempat tamat di pondok masa bergabung dengan guru-guru merasa malu ternyata banyak alumni yang tidak sempat menamatkan pendidikan di Dayah malah lebih banyak mereka ketimbang yang berhasil menamatkan pendidikan hidayah. Dan akhirnya uh, timbul satu ide kita buat satu wadah baru untuk menghimpun alumni yang muda-muda, alumni muda. Uh, supaya kita memiliki satu persatuan yang lebih kokoh lagi untuk menguatkan wadah-wadah yang sudah ada. Jadi mu'ad ini bukan tujuan untuk bersaing, mu'ad untuk menguatkan tasdafi. Untuk menguatkan Huda dan untuk menguatkan lembaga-lembaga uh, dayah yang lain. Kenapa dinamakan Mu'an? Alasan penamaan Mu'an, karena mengambil kata dari Muhib bin Muhib bin Al aziziyah Itu nama maksud daripada Mu'an. Muhib bin Al aziziyah uh, Ada satu hadis riwayat Imam Baihaki. Dalam hadirat Imam Baihaqi, Rasulullah mengajak kita untuk menjadi orang yang memiliki ilmu. Udu aliman. Jadilah kamu itu orang yang memiliki ilmu. Au mutaalliman atau yang belajar ilmu. Au mustami'an atau yang mendengar ilmu. Au muhibban atau orang yang cinta kepada orang berilmu, cinta kepada penuntut ilmu. Jadi Rasulullah sadar tidak mungkin semua orang itu jadi alim. Maka Rasulullah memberi alternatif Urdu aliman Tidak mungkin jadi alim Ada pilihan kedua Muta aliman Belajar dulu Tidak mungkin sempat belajar Kadang-kadang sadar Kata Kata <tuhar> ha, Di telat Jadi mu'alaf Maka ada pilihan ketiga Mustami'an Jadi mustami ha, Mustami Apa beda muta aliman dengan mustami'an Kalau orang pernah belajar saraf Pasti tahu beda kalau muta'aliman wazan ta'allum Ta'allum wazan ta'kalluf yang namanya takalluf memiliki upaya keras untuk mewujudkan itu takalluf. Jadi muta'allim yang namanya santri dia harus punya komitmen dan upaya keras untuk belajar agar dia memiliki ilmu itu ta'allum maka disebut muta'allim. Kalau mustami itu orang dengar seperti dengar ceramah. Datang ke masjid, datang ke musala dengar uh, guru yang kasih pelajaran. Kalau dia mau bawa catatan dia catat, kalau enggak sambil ngerokok dengar apa yang disampaikan oleh guru. Itu namanya mustami Ada juga kelompok yang keempat Dia alim tidak Nyantri tidak sempat Dengar ilmu juga tidak sempat Karena terlalu sibuk Maka Rasulullah memberi pilihan yang keempat Oh muhib Muhibban Jadilah kamu yang pencinta Kebalikan dari kata muhibban Muberidhan Kalau muberidhan tu marah Orang yang tidak senang Tidak suka kepada ilmu tidak suka kepada orang alim, tidak suka kepada santri, tidak suka kepada daya Itu lawan daripada kata muhibban. Yang jadi uh, pegangan kita dalam hadis tersebut, pesan terakhir Nabi, "Fala takun khamisan fatahliq. Maka jangan kamu jadi kelompok kelima, maka kamu binasa. Mana kelompok kelima? Alim tidak, nyantri tidak, mau dengar ilmu tidak, senang kepada orang berilmu juga tidak. Itu kelompok kelima. Jadi dia bukan alim, bukan muta'alim, bukan mustami'an dan bukan muhibban. Fatahlik kata Nabi, maka kamu akan binasa. Jadi kalau begitu tujuan membuat wadah mu'an adalah untuk menyelamatkan orang agar tidak menjadi kelompok kelima. Kelompok kelima itu kelompok yang disabdakan Rasulullah. Fatahlik kamu binasa. Bila menjadi kelompok kelima karena tidak mencintai mencintai ilmu. Karena ketahuilah penyebab hilang Islam itu ada empat. Zihabul Islam arba'atun itu kata salah seorang ulama salaf iaitu uh, Muhammad bin Fadhal dalam kitab Siyarun Nubala. Zihabul Islam arba'atun Islam itu akan angkat kaki dari satu daerah kerana empat faktor. Faktor pertama la ya'maluna ya bima ya'lamun. Ya Orang yang punya ilmu tapi tidak mau mengamalkannya ilmu sudah ada tapi tidak mengamalkannya pernah satu masa ketika dulu di dayah orang uh, merasa malu pelara jenggot saking uh, sudah bergenerasi dari generasi ke generasi merasa malu pelara jenggot seolah-olah orang pelara jenggot itu orang yang berada pemahamannya berbeda dengan kita padahal jenggotlah salah satu sunnah Rasulullah Rasulullah itu saking kita tidak mengamalkan ilmu Akhirnya ilmu tersebut hilang. Ketika hilang, ada orang yang mempraktekkannya, kita menganggap itu bukan bahagian daripada ilmu. Contoh lain seperti bersiwak. Bersiwak ini sunnah. Tapi karena jarang kita gunakan siwak, ketika ada orang pakai siwak, kita merasa merasa aneh. Apa itu bawa? Bawa-bawa siwak ke mana-mana. Padahal ini salah satu sunnah. Malah Rasulullah menjanjikan, Laula ana syukka ala umati, la amartuhum bisiwak inda kulli salah. Andainya aku bukan Uh, khawatir terjadi kesulitan kepada umatku aku akan memerintahkan mereka untuk bersiwak setiap setiap salat artinya penyebab hilang Islam yang pertama faktornya karena la ya'malu nabi ma ya'lamun orang-orang tidak mengamalkan ilmu yang sudah dia pahami atau dia miliki itu faktor pertama faktor yang kedua wa ya'malu nabi ma la ya'lamun beramal dengan sesuatu yang mereka tidak paham tidak mengerti ada orang yakin beramal, yakin beribadat, tapi tidak paham ilmu agama. Akhirnya ibadatnya rusak, tidak sah. Contoh yang paling sering terjadi, misalnya anak-anak muda yang senang pakai pakaian slim fit, pakaian yang ketat. Ketika melaksanakan sujud, kebiasaan pakaian dari apa, arah belakang ini tertarik ke atas. Kalau tertarik ke atas nampak batasan di bawah pusat, itu artinya nampak oh. Orang oh, right. salat rajin tapi salat tidak sah karena tidak ada il ilmu jadi faktor hilang islam ya'maluna bima la ya'lamun nanti mereka ya'malun senang beramal mala ya'lamun sesuatu yang mereka tidak paham tidak mengerti kemudian yang ketiga faktor hilang islam wala ya'talamuna ma la ya'lamun tidak mau belajar apa yang mereka tidak mengerti sudah tahu tidak mengerti, sudah tahu jahil terhadap persoalan tersebut tapi tidak mau belajar. Kemudian yang keempat faktor hilangnya Islam wayamnaunannas minal ilmi, menghalangi orang lain daripada belajar il ilmu. Sudah diri tidak memiliki ilmu, tidak mau belajar ilmu, terus menghalangi orang lain lagi untuk belajar il ilmu. Bila ini sudah terjadi itu tinggal menunggu Islam akan mengangkat kaki dari negeri kita. Maka karena itu pengajian seperti ini atau di mana-mana harus kita hidupkan. Tidak mesti yang mengajar itu harus guru yang kita undang jauh-jauh. Kita banyak guru-guru di sini uh, yang mampu mengajarkan ilmu agama, apalagi ilmu yang fardu, yang farduin, agar kita uh, melaksanakan amal ibadat, amal ibadat yang kita kerjakan. Memiliki kesahihan, karena sangat disayangkan ketika kita rajin ibadat, rajin salat, rajin ibadat-ibadat yang lain, tetapi ibadat kita tidak tidak sah. Inilah yang kita sayangkan akibat tidak adanya ilmu ilmu agama. Kemudian kitab yang disepakati oleh uh, panitia kemarin, kitab al-arba'in fi usulid din. Bisa lihat tidak ada satupun yang bawa kitab tadi. Jadi kalau tidak ada satu pun yang bawa kitab, uh, mungkin uh, apa kita ceramah saja ataupun pengajian kita ringkas saja karena tidak mungkin baca kitab karena tidak ada yang menyimak. Pertama kitab Arba'in fi Usuliddin ini adalah kitab karangan Imam Ghazali. Beliau membahas tentang 40 prinsip dalam agama. Al Arba'in fi Usuliddin, 40 prinsip atau asal tentang agama diawali dengan pembahasan akidah kemudian pembahasan ibadat-ibadat uh, amaliyah zahir kemudian pembahasan tentang sifat-sifat terpuji atau sifat batin dan sifat-sifat tercela yang harus dijauhi jadi 40 persoalan yang menjadi prinsip pokok dalam agama ini pembahasan yang dibahas dalam kitab uh, Arba'in fi Usuliddin kemudian uh, oleh Imam Ghazali mengawali pembahasan dengan masalah akidah Masalah akidah ini menjadi pondasi, pondasi dalam beragama yang setiap orang harus paham masalah akidah. Cuma pembahasan dalam akidah dalam kitab ini, karena beliau hidup di abad kelima, belum muncul istilah sifat 20. Karena sifat 20 itu muncul di abad 9. Sifat 20 muncul di abad 9. Jadi bukan uh, di awal-awal abad Islam. Sama seperti Tastafi, Tastafi muncul ke belakangan Apakah sebelum ada Tastafi tidak ada pengajian fikih tasawwuh Tauhid Ada juga, begitu juga sifat 20 Muncul istilah pada masa Masa Imam Sanusi Sebelum masa Imam Sanusi Subtansi daripada sifat 20 Sudah ada Ini masa Imam Ghazali Kajian Tauhid ketika masa beliau Membahas tentang Eksistensi Zat Allah tentang uh, takdis mensucikan Allah daripada sifat-sifat yang tidak layak kemudian meyakini Allah memiliki sifat kudrah Allah memiliki sifat ilmu Allah memiliki sifat sifat iradah kemudian uh, Allah memiliki sifat uh, sama basar kalam dan sifat-sifat yang lain yang harus dimiliki oleh uh, satu zat yang zat tersebut merupakan Tuhan ataupun yang disembah Karena tidak layak satu zat yang disembah atau zat yang dijadikan Tuhan sementara dia jahil atau sementara dia lemah. Berarti ada orang yang menjadikan Tuhan benda lemah. Jangankan membantu kita menyapu diri sendiri saja tidak sanggup. Ada Tuhan yang dijadikan orang dijadikan sembahan tiap hari kita harus nyapu debu saja yang ada di tubuhnya tidak sanggup dia hilangkan sendiri. Harus hambanya yang membersihkan Tuhan. Tuhan macam apa seperti itu? Tadi yang namanya Tuhan harus memiliki kudrah kemampuan. Kemudian kudrah Tuhan itu tidak boleh terbatas. Dalam istilah tauhid disebut umum ta'aluk. Maksud umum ta'aluk kekuasaan dia tidak boleh tersekat. Kekuasaan manusia ada batas. Misalnya Bupati Aceh Tengah dia tidak memiliki kekuasaan untuk mengatur rakyat benar meriah. Demikian juga sebaliknya artinya punya kekuasaan yang memiliki wilayah dan tersekat. Tapi Tuhan, yang namanya Tuhan tidak boleh kekuasaannya tersekat. Maka dalam ilmu Tauhid atau teologi, ketika Tuhan dua atau lebih, ini menunjukkan lemah. Karena kalau Tuhan A tidak mampu menjangkau kekuasaan kepada wilayah Tuhan B, berarti kudrah Tuhan A tidak umum ta'aluk namanya. Ketika tidak umum ta'aluk, berarti dia memiliki kelemahan. Ketika uh, apa yang diperbuat atau diciptakan oleh Tuhan B tidak mampu dibatalkan oleh... Atau dihancurkan oleh Tuhan A... Berarti Tuhan A memiliki kelemahan... Begitu juga sebaliknya... Maka... Yang namanya Tuhan... Bukan menunjukkan kekuatan ketika banyak... Bukan malah semakin kuat ketika banyak... Tetapi makin melemah... Beda dengan manusia... Manusia kalau... Banyak... Semakin kuat... Bergotoroyong semakin kuat... Semakin kuat... Semakin ramai semakin kuat... Tapi Tuhan bukan semakin ramai semakin kuat malah semakin ramai menunjukkan kelemahan tuh kelemahan Tuhan itulah tauhid yang diajarkan sebelum adanya sifat 20 artinya subtansi atau esensi daripada tauhid itu sudah ada dari semenjak masa Rasulullah laisa kami silihi syaiun wa huwa samiul sami basir itu kan dalil tentang sifat-sifat Allah termasuk kul huwallahad itu semua dalil-dalil tentang sifat-sifat yang dimiliki oleh oleh Allah. Istilah sifat 20 belum muncul ketika itu. Jadi ketahuilah perkara yang pertama, perkara pertama yang wajib diajarkan oleh seorang wali, wali dari anak ataupun seorang ayah adalah persoalan akidah. Oleh salah seorang ulama yang bernama Imam Subuki dalam kitab Mu'idun Ni'am. Kitab Mu'idun Ni'am beliau menulis Fa awwala ma yata'ayyanu 'alal aba al-fahsu 'ala aqidati mu'allimi abna'ihim. Perkara pertama, hal pertama yang harus diperhatikan oleh orang tua adalah menyelidiki akidah guru anaknya sebelum mengecek ibadah furu'nya. Jadi ketika kita mengantarkan anak ke sebuah lembaga pendidikan, cek dulu akidah gurunya. Jangan yang kita cek furu mentang-mentang guru tersebut rajin ibadat, salat tahajud, salat malam, sementara akidah tidak pernah kita periksa. Ini bahaya. Tiga tahun anak kita antar di pondok tersebut, pulang dia sudah mulai mensirik-sirikkan amalan kita. Ini akibat uh, keteledoran orang tua tidak memeriksa akidah calon guru anaknya. Ini fatwa Imam Subuki. Jadi kata beliau, awaluma yata'ayanu. Hal pertama yang fardu'in yang ta'ayun harus diperiksa oleh orang tua adalah akidah mu'allim abna'ihim akidah guru anak inilah kenapa penting persoalan akidah banyak saudara-saudara kita yang mengesampingkan persoalan akidah lebih melihat yang penting guru anakku dia bisa hafal Quran guru anakku bisa hafal hadis guru anakku orang rajin salat rajin berjamaah mengamalkan sunnah dia tidak pernah mengecek akidah Tiga tahun dia belajar di tempat guru tersebut Pulang Sudah mulai menyesatkan orang tua Apapun amaliah orang tua dia sesatkan Dia syirikkan uh, Amalan amaliah-amaliah Kakek-kakeknya dulu semua disesatkan Ini akibat ketelodoran Tidak pernah memeriksa akidah Akidah calon guru anak kita Maka itu, itu hal yang pertama Maka kata Imam Ghazali La tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud Ibadat tidak sah kecuali dengan mengenal Yang kita sembah mengenal yang kita sembah mengenal Tuhan bukan bukan seperti mengenal manusia mengenal dengan sifat-sifat yang dimiliki oleh Tuhan. Sehingga ada satu ungkapan dalam tauhid orang yang mengenali dirinya mengenali Tuhan. Man arafa nafsah arafa rabbah. Orang yang kenal diri kenal Tuhan. Apa maksud kenal diri? Maksud kenal diri bukan bercermin di kaca. Maksud kenal diri mengenal kelemahan diri. Ketika kita sadar diri ini memiliki kelemahan Kita butuh kepada bantuan Tuhan Atau bantuan satu zat yang zat tersebut kita jadikan sebagai Tuhan Maka orang yang mengenali kelemahan diri Sadar kelemahan diri Baru dia mengenali kekuasaan Tuhan Kapan orang itu baru mengenali kelemahan diri? Kadang-kadang di saat dia menghadapi musibah dan ujian yang luar biasa Orang ketika masih sehat Banyak nikmat Hidup aman-aman dia susah mengenali kelemahan diri. Tapi ketika kita tertimpa musibah, diuji Allah, dicabut segala nikmat, baru kita sadar bahawa kita memiliki kelemahan-kelemahan. Baru kita merasa butuh kepada Allah. Maka kadang-kadang dalam pandangan agama, lebih baik orang yang diuji dengan musibah ketimbang orang yang selalu diberi nikmat. Karena orang yang selalu mendapatkan nikmat, kadang-kadang membuat dia terbuai dengan nikmat yang dia miliki, dia tidak sadar bahwa dia adalah makhluk yang butuh kepada bantuan Allah atau bantuan Tuhannya. Kalau pandangan agama lebih baik diberi musibah tetapi memberi mengingatkan kita kepada Allah ketimbang kita diberi nikmat terus menerus yang ada membuat kita lalai jauh daripada Allah. Allah. Itu yang harus kita ingat bahawa yang pertama yang wajib kita periksa adalah akidah gurunya. Maka hati-hati ketika bapa ibu mengantarkan anak ke pesantren, jangan hanya mengandalkan Popularitas guru, jangan hanya mengandalkan yang penting guru anak saya guru yang memiliki popularitas, guru yang memiliki status sosial itu tidak penting. Periksa dulu akidahnya, bukan status sosialnya. Karena sekarang ada salah satu uh, penyakit, penyakit, penyakit uh, yang dimiliki oleh orang belajar ilmu dia kurang tertarik belajar dengan guru-guru yang tidak popular, kurang tertarik belajar dengan guru-guru yang tidak viral. Itu salah satu penyakit dalam ilmu tasawuf. Karena kalau kita benar-benar ingin mencari ilmu dengan tulus, yang penting ilmu yang disampaikan itu ilmu benar atau bukan? Bukan gurunya. Tidak penting guru kita harus orang yang viral, harus orang yang uh, tenar atau memiliki popularitas yang tinggi. Yang penting yang disampaikan beliau adalah sesuatu yang yang benar. Itu yang lebih penting. Ada satu lagi uh, penyakit orang berilmu itu dia senang menyampaikan ilmu ketimbang mendengar ilmu. Ini kata Imam Ghazali. Kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya, "Min fitnatil al alim ayakunal kalam ahabba ilaihi minal istima." Termasuk fitnah orang berilmu itu lebih senang dia ngomong ketimbang mendengar. Lebih senang cakap ketimbang mendengar. Kalau di Hidayah ada istilah kalau disuruh ganti lokal tu sampai satu bulan siap. Tapi kalau ngaji malas. Ha. Biasa kan? Kelas enam, kelas 6, kelas 7, dah malas ngaji tapi kalau suruh ganti lokal sebulan pun siap itu artinya dia lebih senang cakap ketimbang mendengar ini penyakit nih, yang harus dibasmi <guluh> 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 jadi kita cepat merasa puas dengan ilmu padahal kata Ibu Mubarak Barang orang alim itu senantiasa disebut alim ketika dia masih punya semangat belajar ilmu tapi ketika dia sudah merasa puas dengan ilmu yang dia miliki hakikatnya dia adalah sudah orang jahil, orang bodoh, bukan orang berilmu. Karena ilmu tidak pernah habis. Ilmu minal lahdi, minal mahdi ilallah ilal lahdi. Tidak pernah habis ilmu. Maka senantiasa harus kita menuntut ilmu selalu. Paling tidak untuk mengupdate atau menambahkan wawasan keilmuan kita. Oh seandainya pun yang kita dengar dari guru kita itu perkara yang sudah kita faham. Ya paling tidak kita dapat pahala dengan hadir majlis, il, majlis ilmu man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji orang yang keluar dari rumah dengan niat ingin mencari ilmu maka sama seperti orang yang berjihad pada jalan Allah sehingga dia kembali lagi kembali lagi ke rumah kemudian persoalan masalah akidah masalah akidah kenapa ada istilah sifat 20 ini juga harus diluruskan supaya kita paham Istilah sifat 20 Orang yang membuat istilah sifat 20 Mereka tidak pernah membatasi bahawa sifat Allah hanya 20 Sifat Allah banyak Cuma kenapa yang disebut hanya 20 Sifat 20 itu sifat yang harus dimiliki oleh satu zat Yang zat tersebut merupakan Tuhan Kalau tidak memiliki sifat tersebut Tidak layak disebut Tuhan Dan sifat 20 tersebut adalah berangkat dari sebuah pertanyaan. Pertanyaan pertama, adakah Tuhan itu ada? Jawabannya wujud. Maka sifat pertama wujud, Tuhan ada. Kalau ada kira-kira kapan ada? Kalau manusia kan ada tanggal lahir. Kapan si pulan lahir? Bulan apa dia lahir? Tahun berapa lahir? Kita yakin Tuhan ada wujud. Tapi kapan Tuhan ada? Jawabannya kidam. Wujud kidam. Apa makna kidam? Tidak didahului oleh tiada. Jawabannya kidam. Tuhan sudah ada, tidak diketahui kapan adanya, kira-kira sampai kapan dia ada. Kalau manusia ada ending, ada berakhir, ajal. Masyarakat ajal, ajal itu tempo. Kalau bahasa Inggeris ending, ada akhirnya. Jadi, uh, Tuhan itu kapan endingnya? Ha. Kapan dia akan berakhir? Jawabannya bah, baka. Apa makna baka? Tidak disusul oleh tiada. Kalau, kalau kidam tidak didahului oleh tiada, baka tidak disusul oleh dia tiada. Wujud kidam baka. Kemudian Allah sudah ada, tidak diketahui kapan ada dan tidak diketahui akan berakhir karena tidak pernah berakhir. Kira-kira bentuknya bagaimana? Ha. Kalau kita ingin menjelaskan sesuatu yang orang belum pernah melihat, biasa kita mencontohkan. Misalnya orang belum pernah umrah kita ingin uh, menjelaskan pada dia bagaimana bentuk Kaabah. Pasti kita buat contoh. Kaabah itu kayak sebuah tong empat persegi. Ha, uh, dia di apa namanya diberi kiswah atau pakaian dengan warna hitam. Uh, kiswah disebut. Itu yang kita buat contoh. Orang tidak tahu buah cempedak. Kita buah kita buat tamsilan seperti buah nangka. Itu namanya ditasbih, mentasbihkan. Jadi ketika orang tanya, uh, menanyakan bagaimana Allah jawabannya mukhalafatuhu lil hawadis ha, maka sifat 20 itu berangkat dari pertanyaan sebenarnya ha Allah ada wujud kapan ada jawabannya kidam sampai kapan ada jawabannya baqa bagaimana bentuk Allah ada contohnya atau mirip dengan siapa jawabannya mukhalafatuhu lil hawadis kemudian setiap benda pasti ada alamat ya ya oke jadi setiap benda atau setiap orang pasti ada ada alamat. Kira-kira alamat Allah di mana? Apa alamat palsu? Lagi lagu oh, Ayu Ting Ting. <laughs> alamat Allah, Allah tidak memiliki alamat. Uh, maka jawabannya Qiyamuhu bin Nafsi. Qiyamuhu bin Nafsi oleh ulama Tauhid ditafsirkan ada dua makna. Pertama, la yahtaju ila mukhasis wa la yahtaju ila mahal. Artinya tidak butuh kepada mukhasis, mukhasis yang menentukan. Misalnya kita sebelum dilahirkan oleh orang tua, oleh ibu kita, kita memiliki pada level boleh jadi ada, boleh jadi tidak ada. Ketika dilahirkan oleh orang tua, berarti kita sudah ada. Sebelum dilahirkan boleh jadi ada, boleh jadi tidak ada. Berarti istiwa tarafen. Artinya dua sisi ini sama, boleh jadi ada, boleh jadi tiada ketika ibu sudah melahirkan berarti kita sudah ada siapa yang menentukan kita agar ada Allah Allah tidak butuh kepada zat yang menentukan Allah tapi manusia butuh kita yang menentukan kita adalah Allah itu namanya mukassis maka makna qiyamuhu binafsih la yahtaju ila mukassis wa la yahtaju ila mahal tidak butuh kepada mukassis dan tidak butuh kepada tempat itu maksud daripada qiyamuhu binafsih sudah yakin kita Allah ada Tidak diketahui kapan ada Dan sampai kapan-kapan ada Dan Allah tidak ada yang sama hadis, Alamatnya juga tidak ada Lantas kira-kira Allah Apa seperti manusia Ada rangkaian-rangkaian tubuh Kita memiliki juzuk Ada rangkaian, murakkab kan, tarkib Allah tidak memiliki tarkib Maka jawabannya wahdani Wahdaniya Adapun sifat yang lain Kudrah, iradah, Ilmu sama besar sampai habis itu namanya sifat kamalat, sifat kesempurnaan. Kalau yang tadi namanya sifat salbi, salbiah menafikan yang tidak layak pada Allah. Adapun kudrah, iradah tidak layak, tidak sempurna seorang Tuhan, satu zat yang dijadikan Tuhan yang tidak memiliki kudrah. Tidak sempurna satu zat yang dijadikan Tuhan tidak memiliki ilmu. Apakah ada orang di luar al-sunnah yang menganggap ilmu Allah itu hanya mengetahui yang besar-besar? yang juz'iyat yang kecil-kecil Allah tidak ketahui Itu ada kelompok Mu'tazilah. Mereka meyakini Allah hanya mengetahui yang besar-besar. Berarti kalau begitu lebih alim orang lab, karena orang lab bisa melihat kuman. Ha. Berarti Allah enggak bisa melihat yang kecil-kecil, yang hanya Allah hanya bisa melihat yang besar. Yang juz'iyat yang kecil-kecil Allah tidak mampu itu keyakinan orang Mu'tazilah. Itulah uh, hakikat daripada akidah. Kalau kita me, uh, berpijak kepada kitab di awal abad Islam, misalnya kitab yang ditulis oleh Imam Al-Halimi. Dalam kitab tersebut dinukilkan oleh Imam Al-Baihaqi uh, dalam karya beliau kitab Asy-Syu'ab Al-Iman atau Syu'bul Iman. Di sana ditulis bertauhid dipahami dengan berikrar bahawa tiada tuhan selain Allah atau mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Rasulullah Mengucapkan kalimat Tauhid saja Tak cukup membuat seseorang itu bertauhid Kecuali Jika ia memenuhi lima aspek Tiraurung mengucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Apakah sudah sempurna Tauhid dia Kalau belum memiliki lima aspek Dia belum sempurna Tauhid Mana lima aspek tersebut Aspek pertama Isbat al-Bari Artinya menetapkan adanya Sang Maha Pencipta. Jadi jangan hanya di mulut la ilaha illallah. Tapi tidak memiliki keyakinan adanya Sang Maha Pencipta. Itu aspek pertama yang harus dimiliki. Kemudian yang kedua. Uh, kenapa harus memiliki aspek pertama menetapkan adanya Pencipta? Agar kita terlepas daripada ateisme. Anak orang ateisme tidak meyakini ada, tu, ada Tuhan. Jadi ucap la ilaha illallah saja tidak cukup, belum sempurna tauhid. Harus memiliki aspek pertama isbat bari, menetapkan ada ada Tuhan jalla jalaluh supaya kita ternafi, terbebaskan daripada kaum taktil. Kaum taktil artinya menganggap kosong ana Tuhan, taktil. Ha, dalam masa sekarang disebut ateisme. Kemudian yang kedua, yang kedua isbat wahdaniyah. Artinya menetapkan keesaan Allah supaya kita terbebas daripada syirik orang musyrik orang musyrik meyakini Allah orang musyrik sebelum Islam pra Islam atau masa jahiliyah mereka meyakini Allah cuma mereka mencarikatkan Allah dengan berhala berhala sehingga ketika mereka beribadat karena mereka menganggap ada berhala berhala itu yang mampu memberi syafaat memberi bantuan kepada mereka di hadapan Allah Maka mereka ketika beribadat menunjuk, menunjukkan berhala. Ya Latta, Ya Uzza, Ya Mana. Ke dalam ajaran Islam, ketika kita bertasyahud dalam salat, diperintahkan mengangkat telunjuk. Jadi untuk melawan kebiasaan orang-orang musyrik dahulu, menunjuk Tuhan berhala. Jadi yang mereka tunjukkan Tuhan berhala. Yang kita bersaksi mengangkat tangan telunjuk adalah bersaksi buat tiada Tuhan kecuali Allah. Jadi tujuan uh, isbat wahdaniyah untuk terbebas kita daripada sifat-sifat syirik. Kemudian yang ketiga yang harus dimiliki aspek isbat annahu laisa bijauhar wala 'arad. Menetapkan bahwa Allah bukan jauhar, jauhar materi atau substansi. 'Arad, 'aradnya adalah atribut. 'Arad atribut. Jadi contoh uh nya benda. Nyo Johar benda arat ji oren, warna oren nyo arat kan sifat. Adapun benda nyo nyo kenjo Johar. Allah bukan Johar dan bukan arat. Kalau arat dia butuh tempat untuk untuk menetap. Warna oren, yang oren mana? Oren tidak kita ketahui. Ini bukan oren. Ini bot, tutup botol. Oren adalah arat atau sifat yang Duduk yang menduduki botol ini tutup botol. Ha, kalau disebut langit tauhid arat ini butuh kepada tempat berdi, berdiri. Allah bukan arat, bukan jauhar, supaya kita terlepas daripada menyerupakan Allah dengan ma makhluk. Maka harus ada aspek ketiga isbat Allah bukan jauhar dan bukannya bukan arat. Kemudian yang keempat isbat bahawa sungguh ada titip apapun yang selain Allah itu pernah didahului oleh tiada sebelum diadakan Allah supaya kita terbebas daripada uh, iktikat adanya sebab akibat karena ada pandangan sebagian kelompok makhluk ini adalah sebab akibat dari adanya Allah sama seperti kita tekan saklar hidup lampu ketika ilat hidup lampu karena tekan saklar ketika Allah sudah ada makhluk Uh, ada dengan sendirinya, karena adanya Allah bukan adanya makhluk, karena diadakan Allah bukan ada sendirinya. Jadi tidak ada uh, hukum ilat wal ma'lul hukum sabab wal uh, sabab wal musabab. Jadi makhluk ini bukan musabab Allah sebab bukan, tapi adanya makhluk karena diciptakan Allah. Tidak sama seperti adanya hujan karena mendung, uh, adanya hujan karena mendung itu sebab musabab. Uh, adanya uh, Kelahiran anak Kerana hubungan suami isteri orang tuanya Itu sebab-mesabab namanya Tapi adanya makhluk Bukan kerana sebab-mesabab dengan Allah Tapi memang Allah yang mengibadah dan Allah yang mengijat Maka kita tidak boleh Berintikan bahawa Allah Menjadi ilat bagi ada kita Sehingga kita ini maklul Allah menjadi ilat Tidak boleh Nah, maka harus uh, memiliki aspek keempat menetapkan bahwa apapun yang selain Allah asalnya tidak ada sebelum Allah yang adakan. Kemudian aspek yang kelima menetapkan bahwa Allah Maha mengatur, Allah al-Mudabbir, Allah uh, musarrif yang memalingkan apapun yang ia ingin palingkan kepada makhluk. Allah yang mengalihkan sehingga kita tidak mendapatkan sesuatu yang kita inginkan Allah yang mengatur kehidupan kita Karena ada kelompok di luar al-sunnah mereka punya itikad dan keyakinan Allah menciptakan kita dan menciptakan perbuatan kita setelah itu Allah tidak lagi mengurus kita, kita urusan sendiri mengurus diri sendiri ini adalah keyakinan di luar al-sunnah, kalau dalam keyakinan al-sunnah wal-jamaah, setelah Allah menciptakan kita, Allah tetap mengurus kita sampai sampai kiamat dunia kita tetap dalam tadbir Allah. Allah al-mudabbir yang mengatur. Allah musarrif yang mengalihkan. Kan ketika kita berdoa Allahumma ya musarrifal ahwal, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik, Allahumma ya musarrifal ahwal, ya muhawwilal ahwal, hawil ahwalana ila asanil ila asanil hal. Karena Allah yang memaling-malingkan. Allah yang mengalihkan suasana. Dari suasana tidak baik dialihkan menjadi baik dari suasana baik dialihkan menjadi baik menjadi baik dan sebaliknya. Jadi lima aspek tersebut harus dimiliki baru sempurna iman seseorang. Kalau hanya mengucapkan la ilaha illallah saja tapi tidak memiliki aspek keyakinan terhadap lima aspek tadi itu belum sempurna imannya. Ini isi kitab yang ditulis sebelum ada istilah sifat 20. 20. Adapun istilah sifat 20 itu timbul belakangan masa Imam Sanusi abad ke-9 uh, Islam. Dulu tidak ada istilah sifat 20. Ini kalau ada orang bertanya, berarti sifat 20 itu tidak ada masa Nabi. Benar? Istilah sifat 20 tidak ada. Tapi isi atau subtansi dari sifat 20 sudah ada pada masa Rasulullah. Rasulullah. Sama seperti pengajian Nasabi. Pengajian Nasabi dulu enggak ada, enggak ada. Baru-baru ini ada istilah pengajian Nasabi pengajian muat baru-baru ini ada istilah pengajian muat apa pengajian tauhid dulu tidak ada juga <laughs> pengajian tauhid fikih dan tasawuf sudah ada semenjak dulu nama tasawuf muncul belakangan kalau dalam istilah al-Quran bukan tasawuf tazkiyah wa yuzakkihim tazkiyah qad aflaha man tazakka jadi ilmu tasawuf itu namanya tazkiyah ilmu fikih namanya ilmu halal wal haram pada masa sahabat disebut ilmu halal wal haram ilmu menjelaskan mana yang halal mana yang haram. Penamaan fikih belakangan. Tasawuf seperti itu juga penamaan tasawuf belakangan. Jadi kita jangan terjebak pada nama. Terjebak pada nama seolah-olah tidak ada tasawuf masa Rasulullah. Tasawuf itu ada bikinan orang belakangan itu, ciptaan orang belakangan. Mengada-adakan. Tasawuf tidak ada masa Rasulullah, tapi pembersihan hati, tazkiyah masa Nabi sudah ada. Qad aflaha man tazakka dalam Al-Quran Jadi jangan terjebak dengan bahasa dan istilah Ini sayang orang kita Banyak orang kita kadang-kadang terjebak dengan istilah Ada orang bilang itu tidak ada masa Rasulullah Itu perkara yang bid'ah, ah, Perkara yang diadakan Istilah tidak ada Tapi subtansinya kan sudah ada dari masa dahulu Sama juga seperti ilmu tauhid Ilmu tauhid dulu tidak ada istilah ilmu tauhid Mungkin lain lagi istilahnya ilmu nahu Apakah sebelum ilmu Nahu dibuat dalam bentuk uh, kawain-kawain sebelumnya para uh, waktu masa Nabi atau masa sahabat apa mereka di di hadapan huruf jar baca barisnya marfu uh, karena belum ada awamel uh, belum ada jurumia uh, mungkin masa sahabat baca mukdadah uh, majrui bukan rafa. Uh. jadi itu hanya sebuah istilah saja. Inilah yang kira-kira ringkasan daripada kitab ini yang berkaitan dengan masalah-masalah akidah. Di yang pertama saya ulangi, pembahasan dalam kitab ini persoalan pertama zat. Tentang zat maksudnya eksistensi zat Allah. Jadi ini yang menjadi uh, topik per pertama karena kita harus meyakini Allah memiliki zat yang mana zat Allah wahid tunggal, tidak ada yang berkongsi dan tidak ada yang sebanding dan Allah memiliki sifat kadim la awalalah dan memiliki sifat azali. Apa beda azali dengan kadim? Kadim sesuatu yang wujud yang tidak ada permulaan itu disebut kadim. Allah kadim karena tidak ada permulaan. Alam tidak kadim karena ada permulaan. Manusia tidak kadim karena ada permulaan. Yang disebut kadim sesuatu yang tidak ada permulaan. Apa beda kadim dengan azali? Azali Mala awalalah adamian au wujudian Azali sesuatu yang tidak ada permulaan Apakah dia adami atau wujudi Kalau begitu setiap yang kadim sudah pasti azali Tidak sebaliknya Misalnya <coughs> Kita tidak ditakdirkan Allah memiliki anak Kawin sudah usia pernikahan 10 tahun Tapi belum ada momongan Tidak ada momongan itu disebut adami Tidak ada adami Kenapa kita tidak memiliki momongan? Karena dalam azali kita memang sudah ditulis tidak memiliki momongan. Jadi penggunaan kata-kata azali itu lebih luas, lebih umum. Dia mencakup sesuatu yang wujudi, mencakup sesuatu yang ada, adami. Itu perbedaan darah kadim dengan wujudi. Orang yang tidak memiliki anak, tidak bisa kita katakan memang dari zaman kadim saya tidak memiliki anak. bisa karena tidak ada anak itu adami yang boleh kita katakan apa dari masa azali dari azali memang saya sudah ditakdirkan tidak memiliki ya, anak itu sedikit perbedaan antara azali dengan dengan kadim kemudian berkaitan dengan masalah takdis takdis artinya menyucikan Allah membersihkan Allah artinya kita membersihkan Allah daripada sifat-sifat yang menunjukkan bahwa Allah memiliki sifat kekurangan Misalnya tergambar, terlintas dalam benak atau hati kita Allah memiliki tubuh Atau Allah memiliki sifat-sifat yang ada pada manusia Apapun sifat-sifat yang menjurus kepada uh, Membuat Allah memiliki kekurangan nah, Itu harus disingkirkan, dibersihkan Maka diistilahkan dengan nama takdis Di antara lain di sini disebutkan kita harus meyakini bahwa Allah bukan satu fisik yang berbentuk dan bukan fisik yang ada batas. Kalau kita berbentuk ada batas, artinya maksud ada batas ketika kita mendekati ke dinding sebelah utara, kita menjauh dari dinding sebelah selatan. Ketika kita mendekati dinding sebelah selatan, kita menjauh dari dinding sebelah utara. Itu maksudnya dibatasi oleh batas. Allah tidak dibatasi oleh oleh batas. Kemudian Allah tidak menyerupai dengan Pisik-pisik yang lain tidak pada bentuk, tidak pada bisa dibagi-bagi. Bisa dibagi, maksudnya seperti tisu ini. Ini tisu pisik, bisa kita bagi ya. Ini bagi dua. Ha, Tanya mau bagi empat, nah, ha. bisa kita bagi empat. Allah tidak seperti pisik tisu ini bisa dibagi-bagi. Ha. Kemudian uh, Laisa Kamisli syaiun tidak ada yang mirip dengan Allah sesuatu apapun dan tidak ada sesuatu apapun yang mirip dengan Allah. Allah tidak memiliki kemiripan dengan benda lain benda lain tidak memiliki kemiripan dengan Al dengan Allah dan Allah tidak uh, bisa dimasukkan dalam ukuran la yahudduhul mikdar kalau benda-benda apapun bisa kita masukkan dalam ukuran makin besar benda yang ingin diukur makin besar alat pengukurnya Allah tidak bisa di dibuat dalam ukuran Allah tidak pernah berakhir dan tidak pernah terputus masa wal -awal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli syai'in alim uh, pengertian huwal awal wal akhir jangan salah dipahami nanti takut ada yang uh, apa uh, membuat kita ragu ada yang mengatakan kenapa setelah dijelaskan Allah yang awal lantas Allah yang akhir itu kan kontradiksi mana mungkin kalau yang awal menjadi yang terakhir itu ada maksud. Maksud Allah awal artinya tidak ada yang mendahului Allah. Maksud maksud Allah akhir sesudah semuanya punah tidak ada yang yang tinggal kecuali Allah. Allah di Allah yang terakhir sesudah tiada lain semua Allah yang awal sebelum ada yang lain semua itu maksudnya. Kena apa makna Allah al-dahir Allah al-batin makna Allah al-dahir Allah nampak melalui tanda-tanda kekuasaan. Allah zahir, tidak tersembunyi. Tapi bukan zahir PC Allah kerana Allah tidak berPC. Zahir Allah kerana banyak tanda-tanda adanya Allah. Alam ini menjadi tanda adanya Allah. Maka Allah zahir dengan tanda-tanda. Allah batin tersembunyi. Apa maksud Allah batin? Allah tidak bisa dilihat oleh pandangan. Ada ayat lain yang berbunyi la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar Artinya Allah tidak bisa diperdapat oleh pandangan mata... ...tapi Allah bisa melihat yang punya mata. Jadi Allah bisa melihat kita tapi kita tidak bisa melihat Allah. Apakah sesuatu yang, bisa, yang tidak bisa dilihat ada? Banyak contoh-contoh yang tidak bisa kita lihat tapi ada wujudnya. Bau misalnya. Tidak bisa kita lihat bau tapi ada. Ada. Misalnya apa lagi yang ada benda-benda contoh-contoh... ...pada manusia atau pada hawadis yang bisa kita... Uh, yang tidak bisa kita lihat dengan mata Tapi eksistensinya ada Eksisnya ada Termasuk Allah Allah tidak bisa dilihat dengan pandangan mata Tapi Allah ada Kemudian Allah beristiwa di atas aras uh, Ini Ayat tentang istiwa Allah di atas aras Maklum Memang ada dalam Al-Quran <coughs> Ada beberapa surat yang menyebut Ar-Rahman istawa alal arsi Yang dilarang dalam Akidah halusunnah apa juga? yang dilarang dalam akidah al-sunnah Allah beristiwa sebagaimana kita beristiwa itu yang tidak boleh diyakini tapi meyakini Allah istiwa boleh tapi jangan beri makna jangan dikasi makna istiwa duduk sebut aja Allah beristiwa apa makna istiwa enggak tahu yang penting Allah istiwa nah, kalau kita menyebut Allah istiwa ada dalam Al-Qur'an Ar-Rahman al istawa 'alal arsy tapi kalau kita kasih makna ...istiwa tersebut duduk seperti duduk saya Ha, ini sudah mentesbihkan Allah. Sedangkan yang dilarang adalah mentesbihkan, menyerupakan Allah dengan sesuatu yang baru. Maka kita harus yakin Allah beristiwa di atas aras. Tapi kefiat cara Allah beristiwa, ini yang majhul. Tidak kita ketahui. Dan kita tidak memberi pentafsiran atau makna. Makna istawa itu adalah uh, duduk. Sebagaimana orang duduk di atas kursi. Maka kata Imam Malik, Ketika ada orang yang bertanya bagaimana uh, anda menjelaskan tentang ayat Ar-Rahman al Alal Al-Sistawa, pak jawapan beliau istiwa maklum, maksud maklum uh, dimengerti karena ada dalam Al-Quran, Al-Quran jelas disebut istawa. Kefiat majhul, bagaimana bentuk istiwa Allah itu yang tidak kita ketahui. Soaluhu binatun menanyakan tentang bagaimana Allah beristiwa itu perkara bid'ah. Ah. Karena dulu sahabat Nabi, apapun yang disampaikan oleh Nabi, mereka terima mentah-mentah. Tidak pernah mempertanyakan. Misalnya Nabi menyebut, ini ada ayat Al-Quran yang berbunyi, Ar-Rahman alal ar-Sistawa. Para sahabat tidak pernah menanyakan bagaimana Allah beristiwa. Tidak pernah. Mereka menerima apapun disampaikan Rasulullah. Rasulullah. Maka mempertanyakan tentang bagaimana Allah beristiwa, apakah seperti istiwa kita, itu perkara bid'ah. Tidak ya, pernah ditanyakan pada masa masa Rasulullah. Kemudian selanjutnya selanjutnya isi daripada kitab ini yang berkaitan dengan masalah akidah tentang sifat kudrah Allah, sifat ilmu, sifat iradah dan sifat-sifat uh, yang lain yang merupakan sifat-sifat kesempurnaan yang harus dimiliki oleh satu zat yang zat tersebut adalah uh, Tuhan yang disembahkan ataupun di uh, apa di berumbudiah atau menyembahkan Tuhan tersebut jadi mungkin uh, itu saja gambaran singkat daripada uh, tema pada hari ini karena berkaitan dengan akidah. Insyaallah nanti uh, pertemuan ke depan langsung kita uh, sambung persoalan masalah uh, amaliyah zahir diawali dengan masalah salat, selanjutnya masalah zakat, masalah uh, puasa, haji dan seterusnya. Uh, mungkin itu saja kalau ada yang ingin dipertanyakan uh, silakan apakah berkenaan dengan masalah dengan materi yang baru saja kami sampaikan atau persoalan-persoalan agama yang lain